nande tulangire bibageri mbakwanye mbiyamore. God is good. God is good. Wasipake karatumuri kilometer akogo kabati motewezi. God is good all the time. God is good all the time. All the time. God is good and that is nature. Okay, ndiamana sana. Ndiamana asenga nchiro pendi kwa ruri ya familia. Nande ndiamana ase crusade ya uto. Ya charete ya korio vitro yomo nande tugarupie. Ebikiende. Ndiamana sana. Tuwabele toko na kwegera mangana manene. Tuwabele toko na kwegera mangana manene. Sebe jima wamwana bantu. Ukarurahuna nyasaye. Nidara mitikero womuntu. Anore ugotori kawakale na kale. Amangana tuwabele toko na kwegera. Na alibuna umururu nyasaye. Asemwanya bantu. Nidara nitie mwanya bantu. Amenyewerika kare na kare. Winoro umururu nyasaye. Wenda asenye njiweni umururu ucha. Nero manyakoleto umenyeria. Ote wanga. Nero tatale tibantu wamenye kare na kare. Ngata utabantu wanyareko wabusira. Nyoto kariwele tukarora. Nyasaye na tuantipe. Nyasaye na tuganitie. Nyasaye na aganitie abana baye. Bacha asari. Nakieko yere kimere ndima. Tuyera. Amonere na kuyendelea. Amangana itama nina kareoteba. Today, if you hear the voice of the Lord, do not harden your heart. Leo hii, unaposikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wenu kuwa mgumu. Leo ya, kumula hiyo manene, tumo koniti ukoro. Na kia kola tua imperiyo otera korea, toko na kotera na imperiyo so kuana, inchio timoke, ikaransa, kuarosire, wereka afare, erendo timoke. Tokaria tokaruana, ekerere na mechando, ekerere na makomu, naro roto korekera, ekerere changelete, ekerere kabuakianetu waki, naro ule kunyara huku Yesu. Tukarigere tukarwana Yesu yo hekereko marigeria hekerere na michando biye byo musaraba. Hekerere no beruo biye byo musaraba. Tukarigere tukarwana yoka hekerere na michando hekerere tokwa berkwembo urigere Yesu asu musaraba nebabyeka yenkera nekene n'obulima yamaki ncherende keyo wanyabantu ulase bukomwenze aratoribwe ukatiya wetera seje taria Yesu. Ega tukalia tukarana ki Yesu yo nanga nibikira ya mwito. Tukalire tukarana una biya Israeli bayenga asero. Ekerera ariko na gutana na asero. Ekero kinyi cyaba n'ubu. Wakarosa. Ekerera aro serimo muzekano. Ukabeko asemete. Bagaterwa umbenzi urabiyereye. Ase omubekaniya. Wenyitiriya ngako n'ubu wenya. Tukalire tukarana enyitiriya. Niyo mukere twibero. Niyo arekora Yesu. Niyo basomeria wa Israeli nkwalenge ase niperi abere twali ase niperi. Niyo arekora bana ekero koriye Yesu. Kuno kwena iyo konyarakoba wekubena. Niyo tukalire tukarana tu amangana aliya amakonu aliya asimire aliwa n'abantu tutanyare urugo tugera mweka uratokoye Yesu. Nitukoria rero mtuwe emenewe mwatabana Jesus is passing by. Yesu ngwetari. Yesu ngwetari. Nene tukoria rero.
amang'ana ito agochikorwa ase egitabu kia Mathayo emerongo ibere efungu emerongo ibere na kianda mpaka emerongo itatu na bine. Naende omanye gosoma Mariko 10 efungu emerongo ine na isano na imo mpaka emerongo itano na bibere. Naende omanye kogasoma amang'ana aywo aywo Luka 15 efungu emerongo itatu na bitano mpaka emerongo ine na bine. Agino amang'ana ito yerituko ria rero akonyara koba nakorwa amang'ana iga akweresa omugano Yesu ekero Yesu arenge gweta ngakeyemo Yesu ngwetari bona egoteraira Mathayo ria emerongo ibere efungu emerongo ibere na kiang'era kia emerongo itatu na inye yegoterana ekero bare koenia Yeriko bono Yesu ngweta barenge bareta enchera ya Yeriko omuganda omonene okabatunyana abantu babere baikaransete enchera ensemo barenge emeuko abantu aba ekero baikaransete aria bono erasi yabo igo bare koretwa ase amatarikania ase abantu bareta omuganda erinde ekero abantu bareta babarorera amabura ende obuyeta erera abaekende erinde banyare koba bakuna kutumika ase chingaki chiria. Bono abantu aba babere nabo baikaransete enchera ensemo bakaiyuma Yesu ngwetari ekero baiyuma Yesu ngwetari egento bekogokia ase abantu aba nonye barenge emeuko igo baigwete tari igo barete bakaigwa igo ng'amataro mbabwate bare koigwa egento batabwate rindi namaiso naende abantu abamanyire mbare Mathayo ekero goteba mbarenga bare mbabere naende barenge egento ki emeuko bono ekero baiyuma Yesu ngwetari bagachaka gwaka eriogi bagoteba Yesu omwana wa Daudi tororera amabura Yesu omwana wa Daudi tororera amabura egento bekogokia ekero bagenda gwaka eriogi ng'a Yesu omwana wa Daudi abarorera amabura omuganda omonene omanyete abantu bari bare gotunyana Yesu igo orenge omuganda omonene omuganda oyo omogotang'aine oyonde igo oregatugati na Yesu oyonde igo okokurumaira bono igo orenge omuganda omonene oregotunyana Yesu bono omuganda okamanya korwarora abantu baria korwaria ase eganda bagachikoiga emeuko ego babwate eriogi ng'a Yesu omwana wa Daudi tororera amabura Yesu omwana wa Daudi tororera amabura abantu baria bakansa kubakani bakabateba kira nkwega more kira lakini egento bekongokia ase abantu baria emeuko ekero babukani bibakire mbahake eriogi buna bakorenderera gwaka eriogi mono korwa ritang'ani bagoteba ng'a Yesu omwana wa Daudi tororera amabura Yesu omwana wa Daudi tororera amabura egento bekongokia ekero Yesu aigete ase bare agatenena akabarangeria agateba baretwa asare Yesu akababuria ningi morigeti mbakorere igono Yesu akababuria basani ningi moigwete mbakorere abantu baria bakanyara kono bagokia kiri bagateba bono abo nobarore chance yokwane emechando yabo orinde emechando yabo igo bakororina inki moigwete mokorerwe bagateba omonene igo totagete tokore ki torore ekiagera babwate emechando yokorora babwate emechando ya maiso babwate emechando bono ekero bararia ase enchera bakayuma Yesu ngwetari babake eriogi ekero abantu bakobakani naende bakamenta gwaka mono
bagotebana Yesu omwana wa Daudi tororera magera Yesu omwana wa Daudi. Yesu akario akabateri ebintu Yesu akondokia. Yesu namanyite emicando y'abantu agaikora agapimiminaka akamanya nganga ebintu nkera akamanya abana bane embara babwate emicando baganekire kunywa akamanya nganga y'abantu embara batarete eryeta ryange y'abantu embara batarete kondora abantu embara batarete engwenye wanekera bakora oruhumwa